Azul fell-awen. Dɣa aql-aɣ nerza-d ar daki, ar s amekkan anda nɣan Meɛṭub Lwennas. I win ur yeẓran ara, uma tamurt n Leqbayel ẓran akk anda yettwanɣa, daki di Bni Dwala, di tmurt-is, deg wakal-is. Dɣa aql-aɣ nerza-d, aha. Aha. Wali taplakt-agi, Meɛṭub Lwennas. Dɣa di lehdur-is, asmi k-yenna, yenna-yak deg idammen-iw, yenna-yak ma di terga. Atan, ba di terga i yexdem. Di terga i yemmut. Dɣa le certain, le 25, cfiɣ am ass-agi, le 25 juin 98, cfiɣ ad tezweǧ weltma, jamais ad tettuɣ. Et bon, nexdim ara tameɣra. Jamais nexdem tameɣra. Yerna asmi yemmut, kra n win i d-ilulen deg waggur-nni, semman-as Lwennas. Dɣa atan umekkan, ɛan anda i yettwanɣa s leɣder, wama ttekkan watmaten-is i t-yenɣan. Ha-t-an di terga. Ini-as di terga, ɛla di idammen-iw ad, aha, ad twalim. Aha. Daki i yeɣli. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, fell-as talwit. Ur yemmut ara imi mazal le rebelle yella deg wawal, mazal. Cfiɣ meẓẓiyit, 98, nezger-d asif seg Wat Yiraten, nezger-d asif, asif d anebdu, nezger-d, nuli-d, nṣubb-d Iferḥaten, seg Iferḥaten nṣubb-d, nuli-d umbeɛd yiwen ubrid d arqaq akkenni, yessufeɣ direct yella upulayi dinna, cfiɣ meẓẓiyeɣ, dɣa nuli-d ar ɣur-s, cfiɣ am ass-agi. Ma ad d-iniɣ Meɛṭub Lwennas, meẓẓiyeɣ akka ki ssneɣ-t, yettruḥun ar taddart-nneɣ, cfiɣ ixdem snat tmeɣriwin di taddart-nneɣ, deg Wat Fraḥ. Cfiɣ mliḥ mliḥ akka, cfiɣ yessuli-yi s akapu tkerrust-is, yefka-yi 10000 n tizegzawin. Jamais ad ttuɣ le geste-nni. Iba 10000-nni mazal-it ar ass-agi. Ad twehmeḍ amek i t-tejmeɛ. Ur t-ṣerrfeɣ ara. Yenna-yi arbaɛ-nni ukud i nruḥ, nnan-ak tiki jmeɛ-tt, jmeɛ-tt. D souvenir, jemɛeɣ-tt ar ass-agi. 10000 d tizegzawin. Wi s-yecfan acḥal ayagi. Anumkan anda yettwanɣa. Dɣa d tadwilt umi nsemma yeǧǧa-d isem-is deg umezruy. Yettilin kul lexmis. Kul lexmis nxeddem un hommage i walbaɛḍ i d-yeǧǧan isem-is deg umezruy. Dɣa s lferḥ d ameqqran i d-nerza ar ɣur-s. Fell-as talwit, atan ad tettwalim. Hata. U tanemmirt-nwen, dɣa ciṭ n reportage ad s-nexdem, imi yeḥwaǧ ara ijeǧǧigen, imi netta ayen i d-yeǧǧa yeqqim i lebda. Hata. Daki ɣlin idammen-is, yenna-yas di terga ma ɣliɣ d idammen-iw, atan ad tettwalim. Iba yeɣli di tergit. Attan terga daki. Attan terga daki. Daki tenɣal. Azul fell-awen, aql-aɣ nruḥ-d ar le rebelle. Aql-aɣ ar le rebelle. Ahani, ass-agi nerza-d ar le rebelle. Ala deg usekka-ines. Ad twalim. Dɣa tadwilt-nni, tadwilt kul lexmis ɣef 8, dɣa d tadwilt umi nsemma yeǧǧa-d isem-is deg umezruy, dɣa aql-aɣ ar le rebelle. Dɣa ar Meɛṭub Lwennas. Ad twalim. Atan le rebelle. Atan ad twalim. Dɣa aql-aɣ tadwilt, dɣa umi nsemma yeǧǧa-d isem-is deg umezruy. Aql-aɣ nerza-d Mulud Ferɛun, nɛedda-d aql-aɣ ɣer le rebelle, ad nkemmel Izri Ibrahim, wa nkemmel ar zdat, alamma d Yidir, si Yidir ad d-negri ar Sat Baca, neɣ Meṣṭafa Baca, wa nkemmel, ad twalim le rebelle. Wa nkemmel ar Mulud Mɛemmri. Ihi dɣa ur nefk ttiɛad kul lexmis ɣef 8, d tadwilt umi nsemma yeǧǧa-d isem-is deg umezruy. U tanemmirt. Aql-aɣ nerza-d dɣa ar s axxam n Lwennas, le rebelle. Dɣa cci amezwaru irkelli i nwala, Eba tuɣal d tajdiṭ. S lferḥ d ameqqran dɣa, akken i d-nerza ar daki, ar s axxam n Dda Lwennas, fell-as talwit. S lferḥ d ameqqran, axaṭer naqal tcucqeq irkelli, ahan quand même xedmen-tt. Yeɛni tanemmirt i la Fondation Meɛtub Lwennas, u tanemmirt taselwayt-ines dɣa d Massa Meɛtub Malika, weltma-s n Robel. Dɣa s lferḥ d ameqqran imi atan twenna, s lferḥ d ameqqran. Dɣa bla ma ur d-truḥeḍ ara, ma truḥeḍ-d ar Meɛtub Lwennas ur d-theddaḍ ara ɣef Nna Ɛelǧiya, fell-as talwit, Nna Ɛelǧiya fell-as yeɛfu Rebbi. Cfiɣ meẓẓiyeɣ, j'ai 20 ans, imir-nni 21 ans acḥal. J'ai été même blessé dinna deg unat di Bjaya, le 20 avril 2001. La marche-nni i xedmen, on était organisé, nekkni le cordon de sécurité, dinna asmi ɣenna Baɛziz, dɣa dinna deg unat di Bjaya. Fell-as talwit, ad ig Rebbi ncallah yiwwas ad d-teḍher tafat ɣef tmenɣiwt-ines. Nna Ɛelǧiya xas teǧǧa-yaɣ, attan deg wulawen-nneɣ. Ad ig Rebbi Malika ncallah ad terfed le flambeau ncallah. Ad ig Rebbi, nekkini kaki acu ṭṭalabeɣ, ad ig Rebbi ur mmuteɣ ara, ur futeɣ ara, alamma ḥeḍreɣ, ḥekmen ɣef wigad yenɣan s leɣder mmi-s, d taggawt-nneɣ, d taggawt n At Yiraten, Ɛelǧiya. Nna Ɛelǧiya fell-as yeɛfu Rebbi. Cfiɣ, ddiɣ akk yid-sen asmi nruḥ akk ar Bǧaya. Fell-as talwit d ṛṛeḥma. Imi d tameṭṭut, yeɛni tnuḍeḥ, tnuḍeḥ bac ad d-iban la vérité ɣef lmut n Lwennas. Dɣa tadwilt-nneɣ, d tadwilt umi nsemma yeǧǧa-d isem-is deg umezruy. Ad ig Rebbi ur nemmut ur nfut ara alamma ibeggen-d Rebbi lḥeqq n Rebel. Ad ig Rebbi Nna Ɛelǧiya xas teǧǧa-yaɣ, ur ɣ-teǧǧa ara, imi toujours attan deg wulawen-nneɣ. Ad ig Rebbi am ijeǧǧigen akka ǧuǧǧgen wussan-nneɣ. Ad ig Rebbi ad tbeddel teswiɛt s lxir. Wa ad ig Rebbi ad d-iban anwa yenɣan le Rebel. U tanemmirt, tadwilt-nneɣ kul lexmis, d tajmilt i kra n win i d-yeǧǧan isem-is deg umezruy, ula d Nna Ɛelǧiya teǧǧa-d isem-is deg umezruy. Afud igerrzen i la Fondation Meɛtub Lwennas, wanda ttekkaɣ en 99, akken i 2000, lliɣ président comité local de la Fondation Meɛtub Lwennas, Larebɛa n At Yiraten. Ncallah, ncallah, ad ig Rebbi ad neḥḍer kan, ad jjijin wigad yenɣan Meɛtub Lwennas. U tanemmirt-nwen, s lferḥ d ameqqran i d-nerza ar le Rebel. Nna Ɛelǧiya, talwit fell-am, talwit. Ur neǧǧi-awen lehna. Dɣa taki di lxaṭer ccix-nneɣ Meɛtub Lwennas. Saki si Mɛatqa.